Toi whaataro whaatu Samoa i le toi tariu mai o le whaasausaunga. Ia o whaawau nei whaataratara noanga. Ia maanga i atu i le siri muri. Ia mo le mamalu rea e se sau atu. O le siri e whapea. Ua se lau iwa sifuru ma le lua tausanga talu o na whaatala le leina Samoa. O tu mau pēr le winga lea o le gospel, ia o le tara le lei pēna iai. Mō tangata lotu o Samoa. Ai mai se lava i tangata o le EFKS. Ia, manisi lava wala o le fesidi le fia o iai sa unuanga. Ia, ma le whaaloalo e tu ina atu lava no mua i lau sunga i le tai o le tipami, lau sunga i te sio, sanga? Ia, whaptai mo lau sunga i le tai mo le avanoa. Tautala lava i le ava ma le whaaloalo ia o ne i lo utali tonunga o le nei fesili le ngata e mata fele se tali mawhaiona o iei le whaasoa le auso nei. Ia e fo ile poe ona o le itu ma le ale o isi vaenga o le fesili. E pe ona iei le taimi o le taunu mai o le tala le leia ma le fisota inga mo i mo tātou i nei vai tau. O le tūlanga mua e o i lava tali tonunga na o au e le whai ai. E le ai lava se senga o le tala le leile. E le ai lava ma se me o suia o le tala le lei. O le peo na manino ma mali e saunanga. O le whaola tanga ua umona saunia mō ta ngata uma. Ai peita iane ia e iaila le si vaenga o le tali lea. Ona ele o tangata uma e mawhai ona whaola ina. I le tūlanga hoile le o le ua umana au maile ngā luenga tātou te wha wawina. E pe ona tu mai o le tātou ali. O le whama mawhala o le tātou whatinonga i nei vai tau. O ngatasi lo tātou la tātou tau tinonga wha le whatuatua. Ia ma le whatinoina o lo tātou ola wala awina. O le winga se whamatalanga. E tasi la wale tala le lei e pe ona oa. Ia i mai le amatanga. Ia o le ae sila fia i tono Samoa nei vai tau. Le ano a i o le mau e kalesia e sile oi ai. O le fesili la pe ona fo e fesili ai paulo. O le mea e ua vai ina fo i Samoa le tala le leilea. O le ese o le wha winga ina. Ia, ma le ese fo i o tai ala o muli tai ai le e kalesia ma le e kalesia e tau tala ala vai le ava ma le wha alo ala. Ai mo i tātou lava o e taltonunga wha e whakasa. Ia, o le lava ua tātou muli tai lava le ili matau siri voi le e o whatasi lava le ola whatuatua. Ma le ola ina o le ola whatuatua e ala inga luenga whatino. E peila o ia amata tua isa whamatalanga e pe ona whamatangu whai atu e lava ma ia i fina ese fina ngalo i le whatinonga ona o me tupu tono le tātou e kalesia. Ia o so umanatu ma sa whata ua o tangata lotu mo lātou fina ngalo. E le o po foi mala e ma e tautala foi le ava ma le whaalo alo. O nisi o whaai unga o tupu mai tono le tātou e kalesia. Ua a fia ai le tangata lotu. Ma ua mata ai ona fesiling ia. O le a tonu lava le whatinonga o le tala le leilea. E le tūlanga foi lea o le ola au no lo tātou o li o Yesu Keriso. Ia mai se o le whatinonga o le tala le lei. Mo i la tau o mo o mia le fesoasoani. Pei o le valala le ala tuaisa uia so uvai vainga i le nei tu sai mal tātou whaasoa. Ia se i sila to al tātou e kalesia. I whaai unga whai ma whatinonga e pei o na mo o mia ai awa le tu i whafo ma le wha manuia ina o le whatino ina o le tala le lei. Ia o le tu alalo le alo nei tangata vai se i o tātou sila ia a fianga mo tangata lotu. O na le mea moni lava Samoa ma lau whaafonga e mai se o le tātou e kalesia. E le mwhaiona tātou to e alo ai. O na ua to te leo tātou tangata lotu o ese mai le kalesia. E le lātou mau. Ia ua e le ngata o me whai e tā ua vaenga ia mo le tu i whafo le kalesia. A mai se foi o ngaluenga whai e le kalesia. Ai au fo i ona o tātou la ngona ina le i u leo lea. O nai tangata o lo o mo o mia le fesoasoani. Ina i o tātou whaataua ina.
e pei fo yo na o mawhataita I mai loko tātou wali o Yesu Keriso e ave ia I le tātou whamamafa ma le whataua mo I lātou mo o mia le fesoasoani ma tau mia lo lātou soifua tau mawhai ona o mea o le tupu I tonu o le tātou e kālesia e pei e whapena se langona e lau sunga le taitai e me se foi le whafunga tapua I Samoa se I to e liu le tō whama mana tua I leo le pepa se tasi o whawhenga inga o lo I le tātou pokalame o le master o le theology ia se I to e sa ale whao ma to e liu le tō wha ia a whianga o tātou whaaiunga mō tangata lotu ai mai se o le lātou talitonunga I le whaatinonga o le tala le leile ia o le soso atu le ma le whaalalo lava I le nei tūla o le fia Pastai mo manino lau o le whamoemoe ma le whinangaro lau sunga le whiaonga mo le tūlanga ia o le fōi e tauanga ia tu le whamafau I le anga ingo le whesiri tūlanga po ala o le wapton whaadi ai pēr le tala le leile soifua tangata lotu ia ma le lau tele o Samoa e tau aro ma whauwhauanga I o I le ulu matau pupo o le matau poro aunga ia tātou e pie mai whaingo whiau na wha toso mai wha tai I tūranga rea I le tuspa ia ma lalangoa lilo fia I wha whitau wane vo ia anga ia I fo ia saunoanga le tātou vaenga ia I se vada le mwhai ai un tai mai le lilo fia lea I wha whitau po a la fo ringo le tada le nei I le teimile nei le soifua o tangata ia lewa e tā ua tūrango whawhitau li wha le roto I whare o le kāresia ia ai matinua lava le ano noa I ois whawhitau loro whiangai ma tangata lau tele lewa e tā ua le tele e kāresia ule mwhai on toi fō ia e le toi lava se isi e isona poto e mwhai ai on toi wha tūranga ia mea te taro ia nganga o le li ina te ngaruea ina ia tā kāresia ia I mwhai en fō ia le tele whawhitau ara tu at pena wanoa I le sunga saunoanga I le sunga Clark I na ia saunoa e tusa ma lea wha moe tā ua o le whisiri e ona iai o loa le tara lei ia ai po tuma pēr le winga o le tara lei le o lo Samoa pisfo I le whakasa ma le whanoi Aftai lau sunga le so upu mo le avanoa e manatu saunoa foia sunga I le o mai a visesi o tūlanga o le awhianga leo le tala lei malona winga I totono Samoa ma le kālesia pe whion whātupu manatu lau sunga so upu e manatu le tuspa ia ma le lalolangi wā a fia ma lilo fia I whawhitau e pe e taua ngā ise langona o le awhianga o le tala le lei malona whaawinga ina e mafua lava ona o wa'afianga mai fafo masuinga wa yaile ngā solonga o le lalolangi nei vai tau e o se whataitainga o se o lau tala o le lewa nei na mai atu ia le whaamai le na a'afia I foisi tātou atunu le whawinga ina o le tala le lei sa tātou tāpua I whaatasi e taina ua mai vavao ma pe fōlinga mai wa le toi whaiani lotu mani tāpua inga I whalisa. Le lava na manino na whaunga ia ala whaateko nolosi e whai ei tātou sauninga. E peilai anga i se manatu. Pe o tū mau pe la le winga o le tala le lei e ala I whaatinonga nei sa whaunga ina. Ina ia mawhai pea o na moli o le fina ngalo le atua I tangata lotu ma I kālesia. O le vai mai la I le lo fia o le lalolangi I whawhitau, le ua tali mai whainga ma le ata mai whaona pōnei. Tali mai le sila fia ma le iloa, e ui na sui whainga. A o la lawe nau le au whainga luenga ma le kālesia, ina ia wha o pea lana misiona ia ai ma fina ngalo tangata. E le mawhai ae nei wha mai ona vau, ia le whiau ma le ngā luenga. E le mawhai fui whawhitau di. Ona vau ia le tana le leia le atua e te tau, ia ona moli o I tangata. Peila o se vaai e mawhai ona whapea o lea lava e le oongi au wala le atua I au wala e uina sui ona whainga. Au lea ai tu mau
le uinga o le tana le lei, ma le sa ili awa noa o le tangata ina ia whaatino lona tiute, ia malona na whatausi lea ina ia wha wau pea, ia le tana le leia le atua, o lona uinga, o lea afia o le lalolangi atua, o lea afia fo i lea o le loto i whale o le tana le lei, i to tono si o tātou atunu. Ia ma tātou tau mawhai fo i e ola e fua i lea fo i soi fuanga ua, whaonga ina mai a isi atunu i o tātou fo i lau whanua. O se vaenga muli muli o so umanatu i le whauinga ina po tu mau pea le winga le o le tana le lei malona ngasolonga. O le sila fia le ma le iloa mai whafua iai fo i ona whawhita uli. Tau tala lava ma le whaalo alo. Ia e le ngasolonga le whea o le kalesia. Peila le whateita inga o mea tau tino na ofo mo le kalesia. O nei le mawhau o mea o tau pano mo le atua malana ngā luenga. Ia vai mal whanua noa. Ua matana iai le sisuinga i mawhauwhaunga le nei tau ngā tupulanga. E u whaingo fio na toe a ngai e toe whaafo i mai mea na toe au ngā tama e whatino ai le ngā luenga le kalesia. E peo le suinga na o le va aia le nei fo i au ngā tupulanga. I le uinga o le tana le leia Yesu Keriso. Nei au ngā tama o mawai atu. O le manuia lea. E ofo mea uma mo le atua malan whea ma le ngā luenga. A o suinga o le ai atatau o le malamalama ma le silafia. Lea la pe fōlinga mai ai. Ua tau ave mama ina i le mawhauwhau mea sa manatu tua a. O le manuia lea o le nei foi vai tau ma le soifuanga o tātou iai. Ia pe o se manatu lea ma se vai vainga. Ia i ni suinga o le whaawinga ina. O le uputana le leipo le gospel. Ia i le nei foi vai tau. Ma lau whaalo alo lava, whaafitai. Ma ro whaafitai sa noa Stars. Pe whodinga mai ai i ro whinangaro e tū mau aritara de dei ia. E sui a ala e whapea nu whaatino ina ia meet ia mea o mo o mia e whaalei ati rei so i fuamane o ro tangata lau tele. Ia ai mai se o tūranga mai pe o na maadire sa unuanga. Ma ro whaafitai de to manatu ia i le fo i tūranga o Refi City pe o na iai. Tua tu lewa noa i lausunga whatirua ia mo se sa unuanga. Haftai, so teitai mo lewa noa. Haftai fo i whinangalo whaalia sunga i whiau fo mai whaiaonga ia misisio tēnane fo i leole sunga i whiau whaiaonga ia Stars matango fiele e whaasoa whaatupu manatu. O tau te tai so ma fau i whafo atu o le kalisia. Ai whataua lava le e ona moni mawina e le ausu. Ia le tūlanga o le fōringa mai o le tala le lei o te whatu se ina au ia o se vai e le lepa o le vai e tafe. Ina ia mawhai ona tala whea ngai mo meo o tutupu so i whanga so se iete o le mele le na whaatino e Paulo au whenga ele kalisia ma whaafitauri le sentui mua o le tamwhai e wha whitunai le tō wha ina ia whitau i le leile le Yesu Keriso lea na wha sātoroina toi tū manu malo ia ma le soifua o le atamai ma le malosi ma le poto lo o lai ia tangata i leni ma roma ma le fwela o mai o tātou taimu o se tau ne mana ia whaftai ia sunga ia sio mo le le pepalea le urutala lea o le sa le whawhao liu le tō wha e se le mana ia pe na sauno ai o se pepa se tasi o whai whiaora o tūsia i le tato Masters Program mana ia fōle por kalame le o toe amatai o toe sanga whaalau tele i pēr mata upo tūsipa ia e le tūlanga lea o le nei ave seina le upu tū mau ona fōringa le e pei fōringa mai o lo poloka le tale le lei ua le se tale le lei e tafe. Ai pei o le mea le na e mai ai le whaupunga lea se saa le whao liu le tō whao le winga le whamatalanga. E nei e whao so fia ai fesili. O fesili e lui ai lava e tātou. O le tātou e kālesia, o le tātou tāpua inga, o le tātou a inga, o le tātou atunu, o le tātou tangata, o le tātou society e lui ai. Anga matu o lo masani ele mele le no fai Paulo i
le rua isen tuvi e lu ia Paulo le soifuanga lo ola I tangata le temi lea e le fa pe tau e fai atu ia o swinga umai le lei po swinga mo fo ia tau na fai ai pe tai e lu officially e lu ia e mafai ai ona faalau tele le mafau fau male mala I tulanga o meo lo stupu o le winga na famtalanga ta ilo mafau fau ile upule fau ngaina fa tala le leina ona la tasi le elemeni o mafua ile tulanga fo ile o tatou e sa o la tatou e se o tatou lo ia ile le ai tau o la tatou e pe o le ngana le o le o foringa mai ai wai ia e foringa mai wai se senga al fesiri le tonu mortale le le nei vai tau e fa fefea ile lalo langi ua so fa tasi tangata ese pe fa fefea ona faia ni fa ia I va o tangata manga nu ese ai fa fefea no fi mai le tale le le ale ngalo ngal tale le wala vai e ma fai ona ngalo foi le no fa tino e Paulo ma o apostolo I tau sanga mo vai e mafai e tatou whaatau ai na pele ese o tangata e ese le atu nuu o ona nganu e ese fo I tatou ma tatou nganu e ese ala tu ai mafai ona maua le tasi I le amana ia le tasi o le tasi o ese senga le ala tatou tala no I le vafia ngai le tatou tala no I le vao le tasi ma le fa tino le wata te fa longa o tau pea le vata puia le vafia lo fa tino ngale na ia maua le loto maulalo ia maua le loto maulalo e amana ia ese senga ma fetu na ia lea o le ese senga I lo tonu o le fe au na o le tala le lei na mo le terminate mana il sau noanga sunga ia stau se le tulanga o swingo tapu inga ona o le fa mai ia o le mena le o tupu fo ia pe foi la o tulanga wo mai nei o le swingo o le tau wa afia ai le lalolangi matulanga o fesilia ona fesilia lava le atunu ia mo la tau ia po o faia le me tau na fai le va so ta ile mai si foi atunu mai si tangata po le me o la tu dia le ai o le atunu la tau ia po tu dia ai o tangata la tau e au no ma le manatu le so ta inga mai si o lo afia ia na fatino e o se tau fai le tau ai u fa tai mo so sa ni la uso po la utele ai ia ma lo fa tai sa no e tasiasi upule na ta ue dau sau no angor tu mau e fa pe de ai de sa fa si no tala de ia I de si ai tu e sa no anga e de tauna tu mau de tala de awai e tafe ina ia fa fo wina pe ia fa pe ona tau no fa mo ia I no uma po tu ma la lang ia fa pe ona nga ia ar tu mau o de fatu o de tala de it is we says e de ma fa ia se tala inga e de ma fa ia se poto se tangata ia ona suia e tu mau leo le fatu o le tala de o le atuari o tintangata o madeu matoetu o fao la ina le lalolangi e on mena ta ua ia le apostolo de Paulo de e pi e madi ai de wingo to sau no anga ia e pi e poto e ave le tala de ia la e di manatu ia tangata ia tu atu da ia ina pia de o fai mavale ina ia pa I fo I dato ia mawalaro ina ia mativa ina ia fa pia e voi ina na fasitala voi le a foi voi se si nei la langi manatu o poto ia fai o ia mavale ina ia poto ai e sa ia tu ia sau non ale vinga na me o Paulo ia sau I lalo I le me o itangata ina ia ave o le o mana ia le mo fa fonga vo Samoa tu Samoa nei fesidi ia mafsidi uma o fa pe ona to fengai a o le anganga fa fetai mo nei fetufa inga matango fie I lau tau fa so nei fesidi te tele tolu ia ua fa pe ona papa ia tuai fenga inga fou I fa fonga Samoa e tusa ma le tala de dei ia portu spa ia I va fenga ia ma ne lasi fa fita udi fa pe ona lo fiai de atunu ia ai mai se fo I fa mo o lau tau tala noanga e winga I le tala de dei malona winga ia Samoa ma le lalolang ia vi ia le tua ia fa manu ia pede tua I do mamadu ia a le na Samoa la fa fonga ia I le fa tala no anu nei ia le matanga duenga o fenga inga fo ia I le mata upu fo I fa la widoina o le tala de dei to tono so saiete Samoa ia u fa pe ona e fa fonga mai
ia o lau sa atu lo lātou whaiva. Ia whapea o na whaatamau a inga inai, ia loutou soifua whaonga ina i so se vala o le soifuanga, e le ngata o le karesia, o le malo whapea fo i a inga mano, ia ma wha moe nga uma o loutou soifua au auna, ma le wha anualo, wha aftai, le a pese atu le au whai pese. After Samoa, lava pale, malo on sai, I le whangasoronga o le neita o talatala noanga. Ia manatu ua whapea o na tofu sao ia usonei, ia I le wha moe o le tātou a onga tusipa ia I rono wha alau tereina, ia atoma tā upu o wha sino, ia mo le nei wha moe. Ia pea o na mori ai le whaafeteitere, ia I le whaavanoa ina o tau taimi tāua e whaafofonga ina ai le nei mata opu. A se avanoa, e whaapea fo I ona whaafetai atu ai, ia I major sponsors o le nei whaamoe, e pei ona iai le MWTI, mta ngā ruenga te tele ma whela ua inga, ia e mori atu whaafeteitere ni minsta, mari mta ngā ruenga, ia I no tau sao I le nei whaamoe, ia whaapea o na tō whaua whaamanu ianga le atua e le mata ngā ruenga, ia maise o lau tau au nanga.
mo Samoa ma ona tangata e whapea fo i le EFKS TV i lau tau ngā ruenga whai pia e le ngata o le sponsor ina o le nei wha moe ia a o lau tau lai loa i le pueina ma le whaasara lauina me le lei mātango whiawi ia le tua ia whapea na ngā le le tua i le aonga tuspa ia marua sunga fo i le pule mwhai aonga ia ma le lau mua marua ia me se fo i o sau whainga nei whaafitai o le vai aso fau ia e pe lava o na whaatulanga mo le nei whaamoe e whaaua wina ai ia le isi fo i whaatale noanga ma le whaaroalo whaafitai